Blessings, everyone tuning into this message from the Sound of the Future Ministry. Take a moment to pause and reflect. The Bible tells us in Psalms 61 verse 2 that when our heart is overwhelmed, let us run to our God. He is our tower of safety in times of trouble. In Jesus' name, Amén. Bendiciones a todos los que sintonizan este mensaje del Ministerio El Sonido del Futuro. Pausa y reflexiona. La Biblia nos dice en el libro de los Salmos, capítulo 61, versículo 2, que cuando nuestro corazón esté turbado, corramos hacia nuestro Dios, quien es nuestro refugio en tiempo de necesidad. En el nombre de Jesús, amén.